Нӕ фыдӕлты раз хъуамӕ къӕмдзӕстыг ма уӕм, ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Бзыккаты Тимур. Йӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕууыд, ахӕм ӕвзонг гуырдтӕ дӕр разынд. Уыдон сфӕнд кодтой, нӕ фыдӕлтӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ дзуӕрттӕм цы кувӕндонты куывтой, уыдонмӕ базилын. Ирыстоны ахӕм ком нӕй ӕмӕ куывддон бынӕттӕ кӕм нӕй. Хорз уаид ӕмӕ алы ран дӕр ацы фӕсивӕды хуызӕн адӕм куы разынид ӕмӕ сӕ куы фӕзмиккой. Цы хуызы, уый уын нӕ дарддӕры ӕрмӕджы радзурдзӕн не мкусӕг Къутӕрты Аидӕ. Бызыккаты Таймуразы райгуырӕн бынат бирӕ уарзы. Чысыл саби ма куы уыд, уӕд-иу арӕх ахаста йӕ цӕст Цымытийы рӕсугъд ӕрдзыл. Сӕ мыггаджы мӕсыгмӕ-иу куы ссыд, уӕд-иу дзы бирӕ рӕстӕг фӕбадт, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕйы фӕзынд цымыдисаг бӕллиц. Бафӕндыдис ӕй нӕ фыдӕлты кувӕндӕттӕм ӕмӕ цыртытӕм базилын. Афтӕмӕй ныронг йе мбӕлттимӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайы, цӕмӕй ирон адӕмы куывддон бынӕттӕ сыгъдӕг ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры уой. Фыццаджыдӕр бацыдыстӕм Уациллайӕн йӕ куывдон бынатмӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Уациллайӕн йӕ иууылдӕр йӕ зонӕм, Уацилла уӕларвон цӕрджытӕй иу у ӕмӕ йын йӕ куывдон бынат рӕсугъд кӕнӕм, цӕмӕй нӕ рагфыдӕлты ӕгъдау сӕфтмӕ ма цӕуа, нӕ рагфыдӕлты фарн ма ацӕуа махӕй. Мой тыххӕй нӕ куывдон бынӕттӕ мах кӕнӕм рӕсугъд. Абон сӕ мах куы нӕ абон сӕ мах куы нӕ бацалцӕг кӕнӕм, уӕд нӕм ӕндӕр бӕстӕтӕй ничи ӕрбацӕудзӕн мӕн нӕ куывдон бынӕттӕ ничи барӕсугъд кӕндзӕни. Ацы зӕрдӕргъӕвд лӕппуты къорд фӕзындис Таймуразы хъӕппӕрисӕй. Йӕ фыццаг къахдзӕфты райдыдта кӕнын йе мбал Уазӕгты Муратимӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ сын бирӕ бантыст. Сцалцӕг кодтой аст куывддон бынаты. Ныртӕккӕ лӕппутӕ цалцӕг кӕнынц Уациллайы кувӕндон. Цымыдисаг хъуыддаг уый у, ӕмӕ ацы бынат хуымӕтӕгӕй нӕ равзӕрстой. Лӕппутӕ бӕлццӕтты ӕнаккаг миты тыххӕй рахастой уынаффӕ, цӕмӕй ацы бынат кувӕндон кӕй у, уый алчидӕр зона ӕмӕ дзы ӕнӕгъдау митӕ мауал уа. Хъӕриуы рӕбынӕй ӕрцӕйцыдтӕн. Мӕ ацы куывдон бынаты нӕуӕг митӕ кодтой ӕмӕ зӕгъын дзы уый раст нӕу. Мӕ дзы ёцы аз кусӕрттаг акодтам ӕмӕ нӕ зӕрдӕты балӕууыди ацы куывдон бынат барӕсугъд кӕн. Мӕ Муратимӕ бацархайдтам, барӕсугъд ын кодтам йӕ найфат. Абон та йӕ кӕронмӕ хъавӕм бакусынмӕ, цӕмӕй йӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр зоной, уыной йӕ, йӕ нӕ рагфыдӕлты ӕгъдау у, ме хъуамӕ фӕстӕмӕ мах сӕндидзын кӕнӕм. Ныронг ацы лӕппуты руаджы цалцӕггонд ӕрцыдысты Майрӕмы кувӕндӕттӕ, Дагомы лӕгты дзуары кувӕндон, Фыры дзуар ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бызыккаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъуамӕ адӕм сӕ бынӕттон кувӕндӕттӕм сӕхӕдӕг зилой. Афтӕ хъуыды кӕны Дадтеты Алан дӕр. Уый нырма абон фыццаг хатт фӕллой кӕны ацы лӕппутимӕ. Бафӕндыдис ӕй бахъахъхъӕнын нӕ фыдӕлты куывддон бынӕттӕ. Нӕ фӕсивӕд ахӕм рӕсугъд хабар кӕны, ӕмӕ нын дӕр уый, уый бафӕндыди мӕ, цӕмӕй ӕз дӕр фӕкӕсон мӕ къух ӕрывӕрон мӕ нӕхи ирон диныл схӕцӕм фӕстӕмӕ. Фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕнӕм, мӕ нӕ кувӕндӕттӕ куыд барӕсугъд кӕнӕм, кӕрӕдзийыл хӕцӕм, уый мӕ зӕрдӕйы ис. Уый кӕндзыстӕм абонӕй фӕстӕмӕ. Тагъд ацы бынаты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ уыдзӕн лӕппутӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй кувӕндоны бынат сисгонд амад дӕр ӕрцӕудзӕн. Цӕвиттон, Алагиры районы цӕрджытӕ сцымыдис уыдзысты кувӕндоны историйы нысаниуӕгыл, стӕй дзы цы ног ивддзинӕдтӕ фӕзындзӕн, уый тыххӕй дӕр. Къутӕрты Айдӕг Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.